Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, videoda montaj veya başka şeyler yapmanız, ses eklemeniz, müzik eklemeniz ve mesela böyle montaj yapmanız, efekt falan yapmanız, yapmanız gereken uygulamaları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, KineMaster'la Power Director. İlk önce KineMaster'a girelim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da size göstereceğim. Ama Power Director'unu tam bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Ortada böyle bir tane artı diye bir şey, artı var. Oraya bas. Şimdi arkadaşlar videonuzu böyle kare bir şekilde mi çektiniz? Düz bir şekilde mi, yani elinizde düz bir şekilde mi, yoksa böyle yan bir şekilde mi çektiniz? Biz yan diyelim. Bastık. Evet. Şimdi bir tane video çekin. Ne yapalım? Mesela şu videoyu ekleyelim. Abi dur. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela durun, yapmayayım. Size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar videonuzda şöyle bir şey oluyorsa, bak mesela şöyle, İlk önce videonuza basın. Bak şurada şöyle bir şey var. Ben onu ok gibi göstereyim size. Basın. Sonra arkadaşlar şu eşite basın. Tamam mı? Durun arkadaşlar. Onu şu... Hayır ya, dur, yapamıyorum. Şunu eşit yapamıyorum ya. Evet arkadaşlar, şöyle yapın. Videonuzu şöyle istiyorsanız öyle yapın. Diğeri şekilde istiyorsanız onu böyle büyütüp küçültün, böyle bir şey yapın. Diğer bak, bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka müzik eklemek istiyorsunuz. Burada ses var arkadaşlar. Sese basın. Mesela bende bu sesler var, bu şarkılar var. Arkadaşlar müzik yerinden ekledi, böyle şarkıları ekleyebiliyorsunuz. Mesela diyelim şunu ekledik. Şöyle. Evet. Şöyle ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka mesela videonuza efekt eklemek istiyorsunuz. Şuradan FX'e basın. FX durum. Katmana basın. Ve efekte basın. FX. Oradan daha fazla deyin. Abi niye yanmıyor? Heh. Şuradan arkadaşlar efektler yapabilirsiniz. Evet, şöyle bulanık efektler yapabilirsiniz. Abi dur. Şunu sileyim bir. Evet. Başka arkadaşlar buradan ses kayıt için hazır diyor. Şuradan sesinizi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Katmandan mesela bir şey yazmak istiyorsunuz. Mesela böyle bir şey yazalım. Şöyle mesela hangi büyüklükte yapmak istiyorsunuz? Şu oka böyle yapın. Evet, oluyor arkadaşlar. Çevirmek istiyorsanız şöyle çevirin arkadaşlar. Evet, başka videonuza geçiş efekti mi eklemek istiyorsunuz? Durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Videonuza basın. Arkadaşlar bende olmayacak çünkü böyle bu çok kısa bir video ve olmaz. Şimdi biz böyle bir şey ekleyelim. Dur bir dakika ya. Mesela arkadaşlar şöyle de şey ekleyebiliyorsunuz. Videonuza siyah bir şey ekleyebiliyorsunuz. Mesela videoyu kaplamasını istiyorsanız videoyu kaplayın. Kaplamasını istemiyorsanız böyle yapın. Evet arkadaşlar, şöyle. Mesela şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Buradan ne kadar yapmak istiyorsanız şöyle ayarlayın. Şimdi şu siyahta geçiş efekti yapabiliyoruz. Şimdi animasyonda deyin. Geliş efekti. Mesela pop da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağa kaydır, sola kaydır.
çıkış efekti de var arkadaşlar. Genel çıkarma efekti. Mesela gelin şuraya. Mesela fade ekleyin arkadaşlar. Bak böyle geliyor. Abi evet arkadaşlar fade de çıkıyor. İstediğiniz gibi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Genel animasyon da böyle ortada falan ayarlıyor arkadaşlar. Mesela bu geliş efekti arkadaşlar. Bu gidiş efekti, geliş efekti arkadaşlar. Siz bunu boş verin. Yok yani boş vermeyin de isteseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle altı çevirip de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi Power Director'a geçelim. Şunu silelim arkadaşlar. Evet Power Director'a geçelim. Evet arkadaşlar. Power Director'a geldik. Şimdi arkadaşlar. Şu videomu sileyim ben. Aynen. Şimdi aga bu ne? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar önünüze böyle bir şey gelecek. Siz bak şu video şeyine basın ve video hangi şey istiyorsanız işte böyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yani saçma sapan bir şey koyun arkadaşlar. Ok deyin. Evet arkadaşlar buradan videonuzu ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bak mesela arkadaşlar geliyorsunuz şuradan resim tarafına falan geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bak mesela aynı videoyu ekleyeyim buraya. Evet şuradan bir şeyler diyor arkadaşlar. Abi dur. Video niye eklenmedi ya? Hayır ya dur. Evet arkadaşlar siz oradan videoyu ekleyin. Bir dakika. Yanlış mı yaptık? Edit project diyoruz. Evet. Şuradan Power Director'ü de böyle silebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak mesela buradan gene şu şapka gibi bir şey var arkadaşlar. Burada gene FX var arkadaşlar ama burada daha iyi şeyler var arkadaşlar. Power Director'ü kullanmanızı öneriyorum. Mesela arkadaşlar buradan titleye basıp böyle buradan da efektler falan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Image'e basıp mesela arkadaşlar başka ne video eklemek istiyorsa evet mesela şunu ekledik arkadaşlar biz. Arkadaşlar siz öyle küçük olmasına bakmayın. Siz videoya koyduğunuz işte böyle büyütün arkadaşlar siz. Böyle aynen şu şekilde kalsın. Zaten videoyu koyduğunuzda o büyülür. Siz boş verin. Şimdi arkadaşlar bir şey eklemek istiyorsanız şu mesela ayırmak istiyorsunuz. Şuraya basın. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan kalemin altındaki şey var. Oradan ben size gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar ayırdık. Şimdi şuraya getirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar ne kadar ayırmak istiyorsanız. Evet mesela çok güzel şey oldu. Bak mesela gidiyor geliyor fade efektliydi. Evet arkadaşlar. Mesela ses eklemek istiyorsanız durun arkadaşlar bu değil. Ya dur yanlış girdim. Arkadaşlar bak arkadaşlar buradan bak burada ses tarafına geliyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz. Bak yine yüklediğiniz videolar çıkıyor arkadaşlar. Buradan ekleyebiliyorsunuz videonuza. Evet arkadaşlar. Böyle videomuz bu kadardı. Şuradan da silebiliyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka öğretici videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Çok güzel bir like istiyorum ve abone olun arkadaşlar. Bay bay.